שלאָפֿט דער מאַרק מיט די בודקעס ווי שאַרבענעס. קומען לעמפּעם צו חלום ווי טויבן. פֿאַר וואָס-זשע פֿאַרגייט נאָך ניט שבת אויף פֿיס מײַנע שטויביקע? קומען ווינטן פֿאַרליבטע צו נעכטיקן מיט פֿליגל צעשפּרייטע אויף ברכה. פֿאַר וואָס-זשע זיך צינדן קיין ליכט נישט אָן אויף הענט מײַנע וואַכיקע? ס'עט צו חלום מער קיינער ניט אָנקומען? ניט אַרויסגיין מער קיינעם אַנטקעגן? אָ, אפֿשר האָט אימעצער בלאָנקענדיק מײַן ליכטיקן שבת באַגעגנט?